Ziouv. Ninh gengh hnamv mbuo camv, gengh hnamv mienh yaac zien hnyouv ndau haic. Duqv ziex hnyangx gengh buangh zuqc ziex nyungc, Ziouv haih tengx ninh gengh yaac korv-lienh. Dongh mbuo gengh maaih you nzauh, yiem lungh muonz Ziouv gengh ziux goux mbuo. Ndortv naanc mienh Ziouv yaac hnamv feix haic. Lungh muonz zanc ninh yaac caux mbuo yiem. Ziouv leiz mingh hnyouv gengh hnamv baamh mienh yaac camv. Ziouv Tin-Hungh yaac gengh maiv guangc mbuo. Dongh zuiz-mienh Ziouv yaac hnamv feix haic. Aengx korv-lienh mbuo naaiv ndortv naanc mienh. Wuom-mueic liuz maaih Ziouv tengx mbuo sorc. Zien gengh zien cing-nzengc Ziouv, oix duqv njoux mbuo gengh zuqc daaih siev, daaih caux jienv lomh nzoih baaux nzung ceix. Mbuo lomh nzoih aengx daaih ceng Zaangc Diex. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie Liuz Zanc se tov se yie mbuo dauh dauh mienh muoz, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv fai benx haaix fingx mienh orqc, muangx ganh wuov dienx taaih fai muangx ganh wuov internet yaac zeiz se a'hneiv haic zipv meih mbuo yiem naaiv oc. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung se Cing-Nzengc Nyei Ziouv. Nor mbuo haiz naaiv diuh nzung, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, bun mbuo hiuv Ziouv nyei fiem-fingx se hnangv haaix nor orqc. Se naaiv diuh nzung gorngv Ziouv se maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh, hnyouv ndaauv ziex nyungc nyei. Mbuo mv buatc jiex Ziouv mv baac mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei Ging-Sou bun mbuo hiuv, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei fiem-fingx hnangv haaix nor. Nor orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei fiem-fingx ni, meih hnamv daaih meih nyei fiem-fingx hnangv haaix nor? Maaih deix mienh muoz-doic za'gengh nyei maaih hnyouv suonc haic orqc, maaih fiem-fingx gorngv waac longx, maaih fiem-fingx zatv ganh njiec, hnamv ganh dauh, gengh nyei longx haic. Maaih deix mbuo nyei fiem-fingx zuangv hnangv mbuo nyei die fai hnangv mbuo nyei maa. Naaiv orqc, nor yie duqv nyei die nyei fiem-fingx se nyei die naaic ninh jien gorngv jatv nyei. Naaiv yie yaac duqv maa nyei fiem-fingx, maaih yie maiv duqv hnamv, koqv jiex daaih maiv lauh naaiv nyei nziex gorngv se maaih naaic maaih qaqv henv gorx hnangv aa maa nor, orqc, jiez sin daaih mingh wuov mingh naaiv, zoux wuov zoux naaiv, nyei maa yaac oix maaih doic nor, yie yaac hnangv naaic, yie benx dauh dongh wuov oix maaih doic. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, hnangv naaic bun meih mbuo hiuv orqc, gorngv yie gengh nyei maaih hnyouv oix benx doic caux meih mbuo fih hnangv nyei oc. Maaih deix mbuo yaac zuangv mbuo nyei diex maac, mv zeiz gorngv yiem mbuo nyei fiem-fingx hnangv, mv baac yiem mbuo nyei hmien fangx. Yie hiuv duqv yietc nyungc se yie duqv maa nyei mba'zorng. Mbuo benx maa nyei fu'jueiv, die nyei fu'jueiv naaic, hnangv nor yaac maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo zuangv mbuo nyei domh mienh nyei. Nor maaih deix nor benx guaav hopv, mv baac hnangv haaix nor mbuo dorh hlo daaih nor, ninh yaac zuangv hnangv ninh nyei maa ninh die dongh hopv ninh daaih wuov nyei. Nor orqc, mbuo hiuv duqv Ziouv liuz, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nor orqc, yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo benx Ziouv fu'jueiv, mbuo oix zuqc maaih fiem-fingx hnangv Ziouv. Orqc, mv hnangv nzengc, mv baac zoqc jiex, mv baac mbuo daaih zuqc maaih yietc nyungc dongh zuangv Ziouv nyei. Nor ih hnoi fin-saeng oix lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv se cing-nzengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv. Hnangv naaiv nor, juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou tov koi daaih orqc, Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'10 oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'10. Cing-nzengc, cing-nzengc, maiv hatc maah domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Zinh ndaangc yietc liuz ziangh jienv nyei, nyei Ziouv. Taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv, Njoux Ziouv aengx oix nzuonx daaih. Maiv hatc maah domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Yie ganh faix-faix nyei ziangh hoc yie benx waac-naaic naaic bun yie ganh. Hnangv nor mbuo yiem hnyouv hnamv oc. Yie ganh yaac naaic bun yie ganh, hlieqv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Hlieqv naaic mbuo haih jiex sioux jiex nzingx. Hlieqv naaic yaac ndau wuov mbuo yietv nanv daaih hnangv. Mbuo hniev nyei mbuo yietv bungx naaic ninh daaih ndortv yietc ndau mi'aqv. Mv gunv ndongc haaix hlo ndongc haaix faix meih bungx ninh yaac ndortv yietc ndau mi'aqv, haiz maiv lamh longc, hiec ndongh hiec gangx, mbuo yaac mv haih dorh mingh mv duqv. Mv baac se gorngv mbuo haih longc naaiv deix hlieqv, mv deix hlieqv zungv haih zoux gong nyei, naaiv deix hlieqv zungv haih ndaix nyei. Hnangv nor bun mbuo hnamv jienv oc, zoux haaix nyungc hlieqv haih ndaix. Yie oix naaic gaax mbuo nyei maengc naaiv mbuo yangh daaih haiz ziangx nyei fai? Mbuo nyei maengc naaic haih yangh duqv ziangx nyei fai? Gorngv zaqc waac naaic mbuo nyei yangh nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv naaic mbuo yangh duqv tongx-daapc nyei fai? Mbuo haiz ziangh daaih haiz mbuo mv mbungh mbienv fai? Mbuo nyei maengc naaic yangh daaih horpc nyei fai? Mbuo ganh naaic mbuo ganh oc. I joux waac, hlieqv mbuo maiv haih longc, haih jiex sioux jiex nzingx. Se gorngv mbuo haih longc hlieqv, haih ndaix nyei. Da'nyeic joux waac naaic taux mbuo nyei maengc yangh duqv ziangx nyei fai? Se gorngv mbuo yangh mv ziangx, bun mbuo aengx lomh nzoih yangh duqv ziangx orqc. Hnangv naaiv dau mbuo nyei waac se yiem naaiv da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc. Yie doqc bun mbuo muangx oc. Mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox heuc hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc, hnangv Giduc cing-nzengc nor. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix meih mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux ninh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz jienv zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz jienv zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Cing-nzengc, cing-nzengc, maiv hatc maah domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Cing-nzengc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo aengx duqv gapv nzunc daaih. Hnangv naaic oix tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh yienx dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou yaac lengc jeiv bun yie haih porv duqv mengh oc. Yie mbuo yiem Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv, Njoux Ziouv aengx oix zuqc hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Hnangv naaiv yie oix bun mbuo hnamv i diuc jauv dongh mbuo doqc Ging-Sou jiex daaih naaiv, oix bun mbuo mengh baeqc. Se gorngv bun yie maiv gorngv dorngc nor, yiem mv deix Ging-Sou naaiv nzutv zunv daaih i joux waac hnangv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai nzutv nor mbuo benx mienv nyei naamh nyouz, benx Saadaan nyei naamh nyouz. Yie aengx gorngv nzunc oc, dongh mbuo doqc Ging-Sou jiex daaih naaiv, nzutv nor nyei ziangh hoc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai nzutv nor mbuo benx Saadaan nyei naamh nyouz. I diuc jauv hnangv, Yesu daaih aqv. Hnangv naaiv donv mbuo, kuinx mbuo, liemh jienv yie ganh yaac fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo gorngv liuz, yie oix cuotv mbuox yiem naaiv deix Ging-Sou domh hoc dauh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem cing-nzengc. Yiem cing-nzengc. Hnangv naaiv da'yietv kang, dongh mbuo doqc jiex daaih naaiv, yie oix orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic, haaix dauh meih mbuo buatc haaix nyungc longx jiex, yaauc jiex, nernh jiex naaic, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo yaac laanh mbuox laanh zeiz nyei seix. Meih yaac mbuox yie, yie yaac mbuox meih gorngv naaiv deix lui naaiv yaauc jiex, naaiv deix lui naaiv longx jiex, naaiv diuh diuh gaam naaiv mbatc duqv mbiauz camv jiex, longx jiex meih nqongh maaiz naaiv. Zeiz nyei haah? Mv baac haaix norm dorngx mbatc duqv mbiauz camv, mienh yaac mv mbuox mbuo, gorngv deix bung ndau hnangv, lorz yaac maiv buatc, mv mbuox mbuo. Hnangv nor, yiem naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, yiem da'yietv nyungc Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mangc gaax. Tin-Hungh gorngv, mangc gaax, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, longx-longx hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo mouz laanh mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh mienh. Se gorngv ih norm hnoi Tin-Hungh oix gorngv zaangc waac nor, Tin-Hungh gorngv, mangc gaax, yie ndongc naaiv hnamv Iu-Mienh jiu-baang. Se gorngv aengx gorngv muonc daaih nor, Tin-Hungh gorngv, yie ndongc naaiv hnamv mbuo yietc laanh yietc laanh yietc laanh mienh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Mbuo mangc gaax, mv longx fai? Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc naaiv camv. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mangc gaax, fu'jueiv aac, heuc mbuo mangc gaax yie gengh hnamv mbuo camv haic. Mbuo nyei waac zungv maaih aqv, longx jiex, nernh jiex, nzueic jiex, yaauc jiex. Tin-Hungh hnamv mbuo se ndongc naaiv camv, ndongc haaix camv, mienh muoz-doic aac. Meih zaah gaux meih ganh nyei maengc, meih sienx Tin-Hungh daaih, mbuo se gengh Tin-Hungh hnamv mbuo nyei fai? Aeqv, mbuo cai hnangv. Orqc, yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, mangc gaax, Tin-Hungh hnamv mbuo camv gorx. Mangc gaax, mangc gaax, Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv naaiv mbuo maaih deix corc se cai, gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv yie mv buatc. Yie oix gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, suiv mbuo yiem hmuangx cuotv daaih. Se gorngv yiem hmuangx, yie oix gorngv zaangc waac nor, mbuo yiem mienv cuotv daaih. Yiem mienv cuotv daaih, Tin-Hungh heuc mbuo, maiv dungx zaangc mienv, heuc mbuo suiv cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh heuc mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mangc gaax, Tin-Hungh hnamv mbuo, yie hnamv mbuo nyei dorn, hnamv mbuo nyei sieqv. M'daaih yietc ziangx hnangv mbuo duqv dauh dauh gu'nguaaz nor. Mangc gaax, naaiv yie nyei dorn, naaiv yie nyei sieqv. Ziouv taux mbuo nyei dorn hlo daaih gorngv, naaiv yie nyei die, yie nyei maa, mbu'jueiv heuc mbuo hnangv nor, zeiz nyei haah? Hnangv nor Tin-Hungh suiv mbuo cuotv daaih, bun mbuo puix duqv heuc ninh nyei naamh nyouz. Yie nyei dorn, yie nyei sieqv aac, mangc gaax, yie hnamv mbuo ndongc naaiv camv. Se gorngv yie hnamv mbuo ndongc naaiv camv nor, mbuo oix zuqc yiem cing-nzengc oc. Mbuox mbuo, yiem cing-nzengc. Hnangv nor, mbuo hnangv nor haih puix duqv Tin-Hungh hnamv mbuo cing-nzengc nyei jauv. Yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv mbuox mbuo, yietc zungv zuiz-mienh hnangv, maiv yietc dauh daaih duqv fatv Tin-Hungh nyei nza'hmien, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go gau. Mbuo se hnangv nor aqv. Mbuo naaiv se benx zuiz-mienh. Mbuo naaic daaih hnangv ninh mbuo jangx-hoh wetv tong janx-daic nyei zouv cuotv daaih nor zueiz. Weic haaix nyungc? Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo yiem naaiv, naaiv mbuo daaih hnangv nor aqv. Mbuo leih duqv Tin-Hungh nyei go haic. Mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, suiv mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mangc gaax, yie gengh hnamv meih mbuo camv gau, mbuo haiz mv a'hneiv fai? Yiem da'2 taux da'3 yiemc ninh gorngv taux mbuox mbuo, nqa'haav hingv mbuo mv maaih dauh hiuv. Se ih zanc mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac mv hiuv. Haaix dauh hnangv nor mbuo yaac mv hiuv. Yie oix gorngv mbuox mbuo, oix orn hnyouv mbuo longc deix sienx fim. Mbuo horpc zuqc maaih sienx fim nyei. Yiem Ging-Sou gorngv Yesu hinc cuotv wuov zanc, Mbuo se gengh duqv buatc ninh hnangv wuov nor, gengh duqv hnangv wuov nor, za'gengh zien nyei. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, mbuo horpc zuqc goux mbuo ganh cing-nzengc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo oix buatc Ziouv Yesu, mbuo goux mbuo ganh cing-nzengc, horpc zuqc longc sienx fim camv deix oc, orn hnyouv mbuo. Haaix zanc gorngv taux cing-nzengc nyei jauv, meih mbuo caux jienv yie hnamv mangc gaax, haaix nor haih zoux duqv cing-nzengc. Bun yie ganh hnamv nor, mbuo oix zuqc simv naaiv deix buo nyungc jauv. Yiem cing-nzengc nyei jauv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv, Tin-Hungh hnamv mbuo naaiv, Tin-Hungh suiv mbuo cuotv daaih heuc mbuo yiem cing-nzengc benx ninh nyei naamh nyouz naaiv. Da'yietv nyungc, mbuo simv cuotv naaiv buonv-sin nyei jauv. Weic haaix dungc yie gorngv yiem buonv-sin nyei jauv? Buonv-sin nyei jauv camv nyungc nyei, mbuo buonv-sin nyei jauv mbuo mingh puix zuqc mbuo nyei aapv eix. Da'yietv mbuo nyei buonv-sin naaic mbuo zuqc simv jienv maiv dungx bun maaih hienx nyei jauv, suangh ndiev nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo mv dungx maaih hanc nyei jauv. Mbuo mv dungx maaih hanc nyei jauv. Se gorngv mbuo aengx gorngv jangv jienv mingh nor, mbuo buonv-sin naaiv zuqc simv jienv nyanc hopv nyei jauv, weic zuqc mbuo buonv-sin maaih deix naaic puix duqv zuqc nyanc hopv nyei jauv daaih maiv haih dingh. Weic haaix diuc yie gorngv yiem cing-nzengc nyei jauv? Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo horpc zuqc yiem cing-nzengc. Dongh mv deix naaiv mbuo simv jienv, mv dungx maaih hienx, mv dungx maaih nyanc nyei hopv nyei jauv nyei daaih nyanc jiex ndaangc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Yie mv haih gorngv muonc. Da'nyeic nyungc oix mbuo liemh jienv yie ganh yaac simv yiem hnyouv. Dongh yie loz-hnoi fu'jueiv nyei ziangh hoc, faix nyei ziangh hoc naaic, yie se nzaeng buang gauh camv, haaix nyungc yie oix duqv hingh. Mv baac yie nyei domh mienh gorngv mbuox yie, meih naaic za'gengh hnyouv hlo gorx. Mbuo zoux fu'jueiv mienh ziex nzunc mbuo caangv caangv daaih mbuo mv oix bun ganh dauh. Mbuo nyei domh mienh gorngv naaic fu'jueiv gengh hnyouv hlo gorx. Mv daan naaic hnangv mbuo nyei mienh waac yaac gorngv naaic, mbuo naaic hnyouv faix gorx mv baac, o, naaic hnyouv naaic lomh lungh hlo. Yie mv hiuv duqv domh mienh naaic gorngv haaix nyungc, mv baac ih zanc yie hiuv aqv. Weic haaix nyungc gorngv mbuo nyei hnyouv hlo, mbuo ganh nzaeng. Hnangv nor yiem naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv heuc mbuo simv yiem mbuo nyei hnyouv zaangc naaiv. Heuc mbuo simv, mv dungx maaih gorngv waac ngau nyei jauv, gorngv waac njuotv nyei jauv. Heuc mbuo simv jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zuqc yiem gorngv nyei waac zuqc yiem cing-nzengc. Mbuo nyei waac zuqc yiem ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo nyei waac zuqc yiem hnyouv zingx nyei jauv. Hnangv nor nor gauh jienv jiex simv sin, simv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, dongh wuov mbuo nyei hnyouv naaic mv gaengh gorngv naaic, mbuo nyei nzuih zungv mv gaengh morngx naaic, Tin-Hungh zungv hiuv mbuo mi'aqv. Mbuo maiv gaengh gorngv hnyouv naaic, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Hnangv nor nor, mbuo simv oc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo simv cuotv ngau nyei jauv, njuotv nyei jauv. Mbuo zuqc hnamv cing-nzengc, hnamv horpc, hnamv yuonh, hnamv ndaauv, hnamv korv-lienh, hnamv longx, tengx mienh. Naaiv se zuangv Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Da'faam nyungc heuc mbuo simv yiem cing-nzengc nyei jauv se yiem lingh wuonh. Lingh wuonh naaiv ndo deix. Lingh wuonh nyei jauv maaih haaix nyungc, mienh muoz-doic? Ih hnoi mbuo ziex dauh mbuo sienx Yesu, mbuo nyei mauv se dongh naaiv aqv. Lingh wuonh nyei jauv se oix bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo nyei hnyouv naaic mv dungx mingh pien, mv dungx mingh mbiaauc. Mbuo za'gengh zaangc Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei hnyouv naaic ziepc zuoqv nyei hnyouv daaih zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv naaic mv lorpc zorpc. Mbuo nyei hnyouv naaic mv aengx maaih paanx pei. Ih zanc mbuo maaih deix mienh cuotv daaih nor, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo sienx haaix nyungc yaac longx lorqc. Sienx meih mbuo jiex yiem gux yaac longx, sienx mienv yaac longx, sienx mbuo Tin-Hungh yaac longx. Mbuo buangh zuqc mv nyungc mienh nyei fai? Hnangv naaiv ninh hnyouv naaic lorpc zorpc gorngv fungc aqv. Hnangv nor Tin-Hungh mv oix bun mbuo lorpc zorpc nyei jauv, oix bun mbuo nyei hnyouv dingc nyei sienx mbuo nyei Tin-Hungh, dongh wuov jiez gorn yaac setv mueiz nyei Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo naaic aqv, yie mbuox mbuo, da'yietv nyungc mv dungx mingh baaix ganh dauh zienh, baaix Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh mv muangx, cuotv mingh zoux jienv ninh mbuo nyei zaangc jienv lorpc zorpc nyei zienh mingh. Aeqv, nqa'haav ninh mbuo mborqv lorh mborqv nzox houc Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor dau, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, yie hiuv meih mbuo nyei hnyouv lorqc, mbuo naaic mv dungx mborqv lorh mborqv nzox ndanc yie hnangv, la'huotv yie hnangv. Dongh naaiv aqv. Hnangv nor ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc za'gengh oix zuqc sienx longx, mienh muoz-doic aac. Mbuo nyei hnyouv naaic mv mingh lorpc zorpc aengx sipv deix mienv, aengx mingh naaiv mingh wuov, hnyouv hnamv naaiv hnamv wuov, mv dungx zoux naaic aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei hnyouv dingc mi'aqv. Mbuo hnyouv dingc mi'aqv, mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, kaux wuonv Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Mv deix waac naaiv mv zeiz yie ganh gorngv. Naaiv Baulo sai-diex mbuox da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang 5 zaang 23 yiemc, mbuo doqc mangc maah. Baulo gorngv, meih mbuo yiem naaiv oix duqv baengh orn, oix duqv njien-youh, simv meih mbuo sin zaangc, simv meih mbuo nyei hnyouv, simv lingh wuonh nyei jauv. Baulo duqv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang hnangv nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh. Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh. Dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh. Mbuo baaux nzunc kungx longc qiex hnangv oc. Mbuo zorqv lai-zoux lai-an njiec mbuo baaux nzunc longc mbuo qiex gorngv cing-nzengc, cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc. Ninh dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, dongh nqa'haav laai wuov dauh. Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih baaux nzunc cing-nzengc, cing-nzengc haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih. Se gorngv mbuo ih hnoi benx daauh nzunc mbuo muangx naaiv dienx taaih, mbuo haiz gorngv taux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu se benx haaix dauh, Ziouv Yesu nyei fiem-fingx hnangv haaix nor. Ih hnoi mbuo duqv haiz yietc nyungc Ziouv nyei fiem-fingx se Ziouv se cing-nzengc nyei. Hnangv naaiv orqc, cing-nzengc mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo gorngv taux cing-nzengc naaic, se mbuo gorngv taux zoux longx nyei jauv. Naaiv orqc nor se Ziouv Yesu aqv. Se Ziouv Yesu kungx zoux cing-nzengc nyei jauv hnangv. Nor orqc, cing-nzengc nyei jauv se za'gengh nyei longc jienv haic. Cing-nzengc nyei jauv hnangv fin-saeng jangx mbuo haiz fin-saeng gorngv nyei orqc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo se benx haaix dauh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc nyei. Maaih buo nyungc mbuo zuqc simv jienv. Nor fin-saeng gorngv maaih haaix nyungc nor? Zeiz nyei orqc, mbuo zuqc simv mbuo nyei buonv-sin. Mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei nzuih-baengx orqc, gorngv waac, gorngv mienh nyei jauv, gorngv waac-huv nyei jauv, gorngv-baeqc. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim longc mbuo nyei nzuih-baengx oix zuqc cing-nzengc nyei. Mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei buoz mingh limc mienh nyei ga'naaiv fai jienh nyei zoux gong liuz fongc horc tengx mienh, fai orqc mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei zaux. Maaih ziex dauh hienx auv hienx nqox weic zuqc mingh fatv naaiv deix jauv, longc ziangh hoc camv caux dauh nyei auv, longc ziangh hoc camv caux dauh nyei nqox, mbuo ziouc maaih buangh liouc nyei jauv. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor, mbuo zuqc simv nqoi. Haaix nyungc yaac zeiz orqc, dongh wuov mbuo hiuv duqv oix dorh mbuo mingh zoux maiv cing-nzengc nyei jauv, mbuo zuqc simv nqoi. Liuz da'nyeic fin-saeng gorngv se yiem hnyouv nor orqc, mbuo zuqc faix fim. Naaiv aqv, se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc nor, ih jaax hnoi maaih ziex nyungc yiem wuov internet a'mangc haic nyei jauv, lengc jeiv bueix doic nyei jauv, zoux maiv benx nyei jauv, wuov gorngv mbuo mangc naaic camv nor, mbuo nyei hnyouv ziouc dorh daaih hnamv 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 liuz, mbuo za'naaic mingh zoux dorngc. Nor hnangv naaiv orqc, mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv cing-nzengc se bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac dapv buangv, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Nor mbuo nyei lingh wuonh, fin-saeng gorngv orqc, mbuo zuqc mv mingh baaix zaangc ganh nyungc. Nor maaih deix gorngv, ih zanc yie mv sipv mienv aqv, yie nzuonx daaih sienx Ziouv aqv. Mv baac mienh muoz-doic, mbuo za'gengh nyei sienx Ziouv nyei fai? Zeiz nyei orqc, mbuo maiv sipv mienv, mv baac maaih deix mbuo sipv ganh nyungc. Sipv ganh nyungc nyei a'leiz se haaix nyungc? Se gorngv mbuo hnamv ganh nyungc, bun ziangh hoc gauh camv ganh nyungc nor, naaic aqv, mbuo nyei hnyouv maiv zingx maiv ziepc zuoqv caux Ziouv aqv. Nor lengc jeiv ih zanc maaih mienh camv longc ninh mbuo nyei mborqv dienx fai sox fai โทรศัพท์ wuov naaic, ninh mbuo longc ziangh hoc mangc Facebook. nor mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou aqv, mv maaih ziangh hoc bun Ziouv. Naaiv yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo sipv naaic norm ga'naaiv mi'aqv, mbuo bun hnyouv naaic norm ga'naaiv, haaix zanc yaac maaih hnyouv yiem jienv naaic. Oix jangx mbuo gorngv taux wuov mbuo dauh dauh fu'jueiv mbuo duqv deix mbuo domh mienh nyei fiem-fingx fai mienh fangx nyei jauv hnangv ninh mbuo. Weic naaiv mbuo dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh wuov, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc maaih Ziouv nyei fiem-fingx. Naaiv jangx mbuo haiz fin-saeng doqc mi'aqv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'9 gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Hnoi-hnoi sipv zuiz, mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv, Yesu daaih weic mietc zuiz. Gunv Singx Lingh gunv cingx haih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv, Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'3 gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc, hnangv Giduc nor cing-nzengc. Zeiz nyei oc, Ziouv Yesu nyei fiem-fingx gengh nyei longx haic. Naaiv oc, ih hnoi naaiv mbuo lengc jeiv nyei hoqc taux yietc norm Ziouv fiem-fingx se cing-nzengc. Naaiv norm fiem-fingx cing-nzengc naaiv gengh longc jienv haic nor oc. Hnangv naaiv da'nyeic nzunc naaiv mbuo aengx daaih muangx fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo se gengh benx Ziouv Tin-Hungh naamh nyouz nyei fai, fai mbuo maiv duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Maiv gunv mbuo bieqc daaih jiu-baang daaih lauh aqv, daux gaux mbuo baaux nzung ceng Ziouv, mbuo nyei qiex mingh taux Ziouv, Ziouv haiz hnangv haaix nor? Benx qiex dongh Ziouv a'hneiv oix muangx, fai benx qiex dongh wuov Ziouv haiz yaac huotv haic, duqv muangx haic nyei fai? Mangc gaax mbuo, mbuo se gengh benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai? Gorngv mbuo mv gaengh hiuv dingc nor, dongh piatv orqc, da'nyeic nzunc fin-saeng oix gorngv borqv jienv naaiv mingh nor bun mbuo bieqc hnyouv camv faaux, bun mbuo haih zaah mangc gaax gorngv mbuo se gengh nyei benx Ziouv nyei fu'jueiv nyei fai oc. Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih.